Dato yung mga idol, di pagpadaanan nyo gaputan nagharbo a Christmas lighting na angay iti iliti Pidig Ilocos Norte. At man ti inain ang Christmas sa Ilocos, babaen to'y namutoy biya. At man ti Damag Local. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Nagbalin ang nagarbo kina isang sangayan ti Christmas lighting activity iti Pidig Ilocos Norte ngayon daulwa ni Mayor Georgina Guillen. Dito'y ati nagbalin na tema ti programa ket K-pop Demon Hunters a pag-aayo dagiti ubing pati dagiti natataingan. No? Yeah. Did you like it? Did you like it? Yeah. The opening of the lights? Yeah. As well as the fireworks? Yeah. You enjoyed it much? Yeah. Iti daytoy nga aktibidad ket inatendaran dagiti nangangatong opisyal kas kada niya Administrator Eddie Guillen ken ni Mr. Manny Piñol. Iti panagsaot ti Mayor ket nagyaman isuna kadagiti amin as sumobsuportar ken kuana. Agkikita tayo manen saan laing nga tapno umay manimatang iti panakadsilaw dagiti Christmas lights iti plaza. No diket umay tayo iselebrar iti panagkaysa ayat ken namnama iti tumunggan maysa. This event is more than just switching on the lights, but it is a moment that reminds us who are we as a Pitigeños. Pitigeños who are resilient, caring, and always ready to face challenges that come our way. Malaksid di Christmas lighting ket inikan ti LGU Pidig ti regalo dagiti Pitigeños babaen ti concert ti December Avenue. Para iti IFM News, Idol Lawrence Martinez, Tatak, Aremen.